Craig Francis, dwi'n athrawes yn Cyfnod Llynnoedd 2. A fi yw'r Ruth Evans, fi sy'n dysgu yn y cyfnod sylfaen. Mae'r ysgol wastad wedi bod yn gryf iawn yn y Gymraeg. Mae'r rhieni, mae'r gymdeithas yn gefnogol iawn o bopeth i ni'n neud yn yr ysgol. Mwyn derbyn y gwobr efydd llynedd, buon ni'n edrych ar hanes Cymru a cymeriadau a chwedle. A wedyn ni symud mlaen, buon ni'n edrych mwy ar gwreiddiau a'r milltir sgwar. Yn dilyn ymlaen wrth hwn, ni'n credu wedyn bod ni'n bwysig bod ni'n edrych tu allan i'r ysgol a cynnwys y gymuned yn hyn i gyd, bod nhw'n dod i adnabod hanes Cymru a bod nhw hefyd yn gallu creu gwreiddiau yn ein ardal ni. Yn dilyn gwaith ar y thema trychfilod, sylweddolon ni a'r plant, mor bwysig yw rôl y pryfed yn y byd natur a phenderfynon ni wneud gwesti trychfilod yn y gymuned a buon ni gyda'r cyfnod sylfaen yn plannu coed ffrwythau hefyd. Ni'n lwcus iawn gyda'r cysylltiad sydd gyda ni yn agos iawn gyda'r Parc Cenedlaethol gyda Richard Vaughan a buon ni'n fysi wrth i wedyn yn wneud y dasg. Yn sgil hyn wedyn, oedd hi'n awyddus i gynnwys y gymuned yn y prosiect yn ogystal a fe wnaethon ni sefydlu grŵp dysgu Cymraeg fel ymarfer y Gymraeg i ddysgwyr yr ardal a fe fuon nhw hefyd yn helpu ni adeiladu'r gwesti. Prif nod y prosiect oedd cynnwys y gymuned yn y gwaith yr ysgol a buom yn ddigon ffodus i ennill grant gwella Sir Penfro a buom yn gwneud nifer o weithgareddau gyda pobl yr ardal i ceisio gwella sgiliau siarad Cymraeg nhw. Gyda y plant i ddweithio chi amdani nhw? Rydyn ni wedi bod yn gwneud llawer o bethau drwy'r flwyddyn yn cynnwys wneud y gwesti trychfilod, gwyniodd cas hedd, gwneud addeoniadau nadolig, dathlu dydd gwyl dewi. buon ni'n gwneud taith yr iaith lawr yn y festri, Nathon ni diwrnod siwmai a taith gerdded gwmpas cwm. Roeddwn ni wedi creu pecynnau geirfa a gwybodaeth yn cyfieithu'r geirfa i'r Saesneg i'r Cymraeg. a roedden ni'n ymarfer dyn nhw yn yr ysgol a roedden nhw'n gallu mynd gytre nhw i siarad y iaith Cymraeg yn y gymuned. When ni'n siarad lot. I ni mor falch o'r ffordd mae'r plant wedi ymgymryd at y dasg a bod mor naturiol yn y ffordd maen nhw'n siarad gyda'r oedolion a rhannu gwybodaeth sydd gyda nhw o'r cwm a'r ardal a'r iaith Gymraeg. A hefyd ni'n teimlo bod cysylltiad gyda'r gymuned wedi gryfhau wrth wneud y prosiect yma. Ni'n falch iawn o'n ysgol ni, achos ni oedd y cyntaf i ennill y Gwobr Arian. A hefyd rydyn ni wedi helpu'r gymuned siarad Cymraeg. A dysgu am ein cymuned.